туннэ нуналысен арнялы быдэ тодматоны кутско адямиосын, вераськом соослэн улон сюрессы, серекъятӥсь но бӧрдытӥсь учыръёссы, улонзэс солэн нош чутрак воштэм учыръёс сярысь. Нош туннэ куное сярысь тодӥсьтэмез ӧвӧл шуи ке, уг янгыша. Вотэсын солэсь нимзэ гожтӥськод ке, ивортонъёс гинэ ӧвӧл, видео но миллионъёсын потэ. Туннэ студиямы Татьяна Ишматова. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Татьяна Витальевна, тӥ котьку но серекъяськоды, тӥ котьку но шунды кадь. Нош берлозэ ку бӧрдӥды? Одно вераны кулэ. Кызьы мынам шуэ вал песянае, бӧрдондэ миндэред гинэ мед адӟоз, пальпотондэ котырад котьку но мед адӟозы шуса. Но мон туж бӧрдӥсь так-то. Театрын но бӧрдӥсько, кыӵе ке кырӟанэз кылӥсько ке, бӧрдӥсько, пичи-пичи пиналъёсты адӟисько ке, мусо потыса бӧрдӥсько. И мон малпасько, со туж умой, кемагес уг бӧрдӥськы ке, ачим асме юаны кутскисько, измемын ӧвӧл-а меда лулыд, малы меда уд бӧрдӥськы шуса. Тӥ сярысь верано ке, одӥг титре, одӥг строчкаен со уз тэры. Тӥ Кун Кенешысь депутат, туж кузь нимо ӧриен кивалтӥсь, Удмурт Кенеш огазеяськонлэн президентэз, тӥ кузпал, тӥ анай, тӥ туж бадӟым сюлэмон, прям синмаськымон анай-атайлэн нылыз, тӥ сузэр. Вот нырысетӥ, кыкетӥ, куинетӥ интые пуктоно ке, вот мар бордысен кутскысалды, тӥ нырысь ик кин? А мон сое уг ватӥськы, монэ кӧня пол серекъязы вал ведь, но мон малпасько, что котькуд адями улонын нырысь ик адями луыны кулэ. Со должностьёс, кудъёсыз лыкто но, кошко но, со, конечно, уждэ кыл кутыса быдэсъяны кулэ, умой быдэсъяны кулэ, сюлэмдэ поныса быдэсъяны кулэ. Но нырысь ик ноку но уг яра ыштыны аслэсьтыд адямилыко сямдэ, адямилыктэ. Кызьы шуо, котькуд адями вордӥське нырысь ик адямиен. Собере ини со кин ке луэ отын, шуом, профессиезъя ведь, сямъёсызъя, кыӵе ке но выль сямъёсыз пото. И кулэ но со, кошке но та улонысь адямиен. Татьяна Витальевна Ишматова депутат, Татьяна Витальевна Ишматова Удмурт Кенеш огазеяськонэн кивалтӥсь, президент. Соос тэро-а ог-огонэзлы ӵемысь? Яке уг тэро-а? Мон ӧй шуысал, что со мынам вот пушкам кыӵе ке но противоречие вань шуыса. Соос туж огазе мыно кадь, и юрттыны но ӵем дыръя быгатӥськод именно валаса, кызьы мар радъяськемын катъёсъя, документъёсъя. Но ӵемысь юало, что вот сыӵе юан сёто. А маин бон выро Удмурт Кенеш вообще? Вот а вань? Созэ ведь сёто даже ёзчиосмы но. Со, наверно, умой, куке сыӵе юан кылдэ. Нырысь ик вообще, значит, вань кужымез огазеяськонлэн, асьмемыз тодо и юало, маин выриськоды, а вырыны кулэ, оказывается, туж трос юанъёсын. Куке милемлы вераны туртто валтӥсь кивалтӥсьёс, тӥ одӥгез национально-культурный огазеяськонъёс пӧлысь шуыса, о ведь, кудӥз туж трос асьме элькунамы ини, 30-лэсь ятыр. Одӥгез соос пӧлысь. Но кыӵе ке но учыр дыръя, кыӵе ке но конкретный, шуом, ужпумъя, ми валаськом котьку но, асьмеос огшоры сыӵе объединение ӧвӧл, кудӥз выре концертъёсын, фестивальёсын гинэ. Асьмеос туж трос выриськом политикаен. И сотэк нокызьы уг пӧрмы, малы ке шуоно, со ужпумез, кудӥз сылэ азямы, утьыны, азьланьтыны удмуртлыкез, кылмес, сям-йылолъёсмес, сое нокызьы ум быгатэ лэсьтыны только ужрадъёс пыр. Сое лэсьтыны быгатӥськом только систематически, котькуд нунал ӵоже ужен. Но со ужез возьматыны секыт луэ, мар кариськом. Даже кызьы ке но пумиськыса, шуом, министрен-а, депутатэн-а, куке тон валэктӥськод, куке тон вераськод, мар со сыӵе удмуртлык, маин со герӟаськемын, малы сое утьыны кулэ. Просто со куронъёсмы верамын луыны кулэ сюлмысь, шуом, и валэктыса, не кокаса, не кужмысь, не соосты кызьы ке но ултӥям карыса, о ведь, или кужмысь карыса, а именно валэктыса. Ну, тӥни таӵе тани толерантной, терпимой луэммес как раз же асьмемыз ик сэре кокало, что асьмеос слишком, слишком терпимоесь. Ну, нырысь ик, Лена, татын, кызьы мон шуысал. Вот, да, милемыз ведь ӵошато Кавказэн но, шуом, да, бигеръёсын но. Ну, сомында дауръёс ӵоже вал асьмелэн удмурт калыкмы вот сыӵе, ас валанмы сыӵе, ас шӧдонмы сыӵе. Одӥг нунал куспын сое воштыны уг пӧрмы. Со нырысетӥез. Но кыкетӥез, мон малпасько, если даже кытын ке но вераны ке, валаса ведь вераны кулэ, и возьматыны кужымдэ. И кужымдэ шӧдыны кулэ нырысь ик. А вань-а со кужыммы, куке не просто, мон берытскисько со вераськонмы борды ик, куке зрительёс вань, о ведь. кудъёсыз палэнысен учко, а мар тӥ кароды шуыса. А дась-а соос ӵош кариськыса мае ке лэсьтыны умойзэ? А дась-а котькудмы не кинэ ке, шуом, янгыш карыны, а асьме бордысен кутскыны? Дась-а мон, анай кадь, туннэ нуналлы кыл кутыны со понна, мынам нылпиосы верасько-а, уг-а удмурт кылын? Вот со понна, если дась ке котькудӥз кыл кутыны, и мар мон лэсьтӥсько со понна, со ведь астэ ужатон туж бадӟым, мон ас вылам шӧдӥсько, куке бертӥськод уй шоре, и вазь ӵукна кошкиськод, пиналъёстэ адӟиськод выходнойёсы яке но, шуом, вискын, и ещё со дыре ик тон астэ но, соосты но ужатӥськод удмурт кылын вераськыны, потому что, ну, валаськом, ӧвӧл милям сыӵе луонлыкмы, куке котькытын чузъяське удмурт кыл, соин ик асьмемыз ужатыны кулэ, конечно. Но если басьтыны ке, шуом, со югдурез, кудӥз герӟаськемын быдэсак калыкен, конечно, конкретной эрикрадъёсынымы, шуом, со понна нюръяськыны кулэ одно. Просто нюръяськон сямъёс но пӧртэм луыны быгато. И соин ик вот мон верасько, если просто шып пукыны, со шонертэм. Или ог-огмес кокчаны. А со самый капчиез, капчиез но, и соиз, наверно, вот мон со сярысь тоже весь паймыса учкисько, если асьмеос удмуртъёслы ик умой лэсьтыны туртӥськом, неужели асьмеос ик куспамы тушмонъёсты утчаны кулэ? И вот али мынам вераме потэ, малы ке шуоно, трос гинэ пыкылӥзы ини, Альберт Алексеевич Разинэн сыӵе учыр луиз, и тӥ номыр уд вераське шуыса. Нырысь ик мынам вераме потэ, ми верамы асьмелэсь мылкыдмес. А кыӵе мылкыд луыны быгатэ? Кыӵе? Со мон гуньдӥ, мон пайми, пайми уродэн, малы ке шуоно, куке адямиос тодӥськод, со секыт котьку но, со трагедия. Быдэс калыклы трагедия со. И татын кыӵе ке но кутскыны, шуом, или чебер кылъёс утчаса вераськыны, или кыӵе ке но калыкез поттыса призывъёс карыны. Нырысь ик, наверно, валаны кулэ, о ведь, ваньзэ малпаськыса, но со дыре ик валаськод, что со трагедия, кудӥз, ну, вот, улон кызьы висъяськиз. Азьло и азьлань мар луоз. Тае, ну, кызьы шуод, улонысь ӵушылыны уз пӧрмы нырысь ик. Вунэтыны сое тоже уз пӧрмы, со пыроз историе, кельше-а кинлы ке, уг кельшы-а, шуом, о ведь, но со кылёз историе. Но со дыре ик, вот мынам мае вераме потэ, мон уг оскиськы, что Альберт Алексеевич озьы кариз удмурт калыксэ кызьы ке но пыкылон понна и сое ик уродэ вуттон понна. Вот таин гинэ верамме быдтысал, дыр. Шонеръёс вераса, мон уж сярысь туж ӧжыт вераськыны малпасько вал та программаын, но ӝынызэ быриз ни, дыр, шуса малпасько. Но эшшо одӥг юан сётэме потэ, тани Алнашын вордӥськем, мон нарочно гожтыса потӥ. Бектер эштэмед Ӟанали выжыысь потэм туж дӥсьтӥсь удмурт кышномурт. Кытысь со дӥсьтон? Со отысь? Туж тунсыко со, кызьы шуод, выжыосмы ог-огенызы тупамын, о ведь, герӟаськемын. Ӟанали, эшмет. И зэм но одӥгез кыӵе ке но, мон шуысал, сыӵе крестьян, музъем бордын ужасьёс, кудъёсыз, ну, кызьы ай сое вералод на ай. Но огшоры ужасьёс, да ведь? А кыкетӥез выжы, со вал сыӵе, кудъёсызлэн байзы но вал, о ведь, ваньбурзы но вал, ляльчиосты гинэ но возизы вал. И вот озьы ваньмыз со кызьы ке но бугыртӥськиз но, и ваньмыз одӥг выжые люкаськиз. Но мон со выжылэсь туж шӧдӥсько кужымзэ. Вот уг валаськы, кызьы сое валэктыны, о ведь, но мон сое туж шӧдӥсько. Малы мон фамилиме но ӧй вошты. Мыным, мон соку, ну, егитгес вал ай, атайлэн пиосыз ӧвӧл бере, о ведь, ну, хоть одӥг поколенилы ке но мед фамилиез ещё мыноз на ай шуса, азьланьтӥськоз шуса. Президент луыны быгатысал-а? Ӧй. Сомында кыл кутыны быгатысал-а? Ӧй. Президент тон шуиськод, ну, мон так но президент ук. Ну, элькунлэн. Ӧвӧл, ӧвӧл, мон малпасько, что со воргоронлэн ужез нырысь ик. И кыкетӥез, даже, в принципе, котькуд адями, кудӥз ужа ас удысаз, ас интыяз, если со вань сюлэмзэ поныса ужа ке, со, конечно, туж трос кужымзэ отчы сётэ. Со независимо, кыӵе интыын тон ужаськод. Но татын туж бадӟым кыл кутон, и туж бадӟым кулэ луыны, кызьы шуод. Ну, наверно, тон ваньзэ куштыны кулэ луод только со уж понна. Мон дась ӧвӧл. Кузпалды тӥледыз куке но Рыжик шуо вал, может, али но шуо. Да. А нош тӥ сое кызьы исаськоды? Милям исаськон кылъёсмы трос, конечно, ведь пӧртэм творческий адямиос ук, хоть кытын ке но творчество потыны кулэ ук. Вот, но Санко. Удмурт ни, со исаськон ӧвӧл. Исаськонзэ уг вера. Туж ик чебер ӧвӧл. Ваньмыз азьын. А собере озьы исаны кутскизы ке, туж ик умой. Да. Кызьы, кытын тӥ соин пумиськиды? Вообще, тӥ нырысь синмаськиды ке, со нырысь синмаськиз вообще? Кызьы ог-огдэс шедьтӥды? Ми ог-огмес шедьтӥм 5-тӥ апреле 2000-тӥ арын. Со вал удмурт дискотека, кудӥз нимаське вал «Егит тулкым». Ортчиз вал со ДК «Редукторын» соку ай. А Саша кырӟа вал «Выль электрокужым» группаын. Мон со группаез тодӥсько вал, но мыным со йӧтэ вал сыӵе подросток шуыса, мынэсьтым пичигес, егитгес. И вот сотын ми соин адӟиським, сотын ми соин вераськыны кутским. И со дырысен, вот со нуналэз ми даже пусйиськом. Ну, больше ӧм люкиськылэ ни, шуод на, мар-а, сыӵе кемалы. Кин синмаськиз вал азьлогес? Ну, со шуэ, что со. Малы ке шуоно, со вера, что со телевизор пыр адӟыса, куке, ну, мон ведь тоже кырӟасько вал. Телевизорысь адӟыса, «Вуныл» клип вал нырысетӥез, кудӥз телевидениын ортчиз. И со пе адӟи но и шуисько пе анаелы: «Мама, та мынам кышное луоз», шуыса. И собере пе университет дортӥ ортчыкум, весь пе остановкаез учкисько вал, вдруг тонэ адӟо шуыса, хотя ми тодмоесь ӧй вал на ай. Просто синмаськи, кельшид шуыса. Ну, дискотекаын но со, конечно, мон доры вуиз. Но ми тазьы кымысъёсыным ик шуккиським, и со мыным вазиз. И вот со дырысен, ну, мон малпасько, наверно, со озьы кылдэмын вал. Кин кивалтэ бон? Тӥляд сомында интыды, кытын тӥ кивалтӥськоды, а гуртын кивалтӥськоды? Гуртын милям кузёмы Санкомы, Сашамы. Со ваньзэ тодэ, ваньмыз понна кыл кутэ, со тодэ, мар басьтыны кулэ, кыӵе продуктаосмы вань, кыӵе запасъёсмы вань, кинлэн пыдкутчанэз ӧвӧл ини, кыӵе мар. То есть мон солы туж тау карисько со понна, что, ну вот, шуо ук, надёжный тыл ведь, со монэ сыӵе со понна уг куаретэ, бытовой кыӵе ке но юанъёсын уг вуттӥськы ке мае ке лэсьтыны. Конечно, выжъёсты ачим миськисько. Но пӧраське Саша туж ческыт, мон уг быгатӥськы озьы. Солэн, оказывается, вал лемлет малпанэз пичи дыръяз шеф-повар луыны. И вот со быдэсъя со лемлет малпанзэ ми вылын. Даже мон пӧраськисько ке куддыръя, нылъёс шуо: «Мед лучше папамы лэсьтоз, тон эн кар, эн лэсьты, тынад сыӵе ческыт уг пӧрмы», шуса. Озьы пӧрмиз, что милям кык нылмы, мон ачим туж шумпотэмын кык нылъёс шуса. Саша сыӵе яратэ соосты, что мон малпасько, атайёс, наверно, нылъёсты даже, кызьы, кужмогес ярато. И именно мыным кельше соиз, со уг ке пыра возьматыны со яратонзэ. Со анямез, кудӥзлы 6 арес ини, со весь ки вылаз нуллэ. Весь ки вылаз али но нуллэ. Ӵукна сайкатэ, шуом ведь, сое нуэ, мед мисьтӥськоз шуса. И Надяез весь чакла тоже, кыӵе ке но кузьымъёс мед луозы солэн, ну, чеберъяськонъёс, зундэсъёс. Мыным йӧтэ, что умой, куке семьяын или пиос, или нылъёс, соос ог-огенызы матысьгес, наверно, эшъясько дыр, куке одӥг, валало умойгес ог-огзэс. Али тон асьтэлэн семьяды, сузэред вылэ выжыса вераськод дыр, шуса валасько. Ну, мон учкисько мукетъёссэ но, но мыным вот йӧтэ, что со действительно матысьгес луэ кусыпъёс. А мон сузэретэк вообще уг малпаськы, уг валаськы, кызьы можно улыны. Потому что Ленае со мынам, даже мон, знаешь, Лена, кылчинэ ке шуи да, наверно, уг янгыша. Вот, со, ой, уг бӧрды. Ярам. Мынам нылпиосылы но со кытын ке но кыкетӥ анай кадь, кыӵе ке но шуг-секытъёс кылдо ке, нырысетӥез со Лена. Анайлы ваньзэ уд вера, вӧсь каремед уг поты или, шуом, медаз сюлмаськы кадь. А Лена котьку со шӧдэ, со лыктэ ачиз ик, кыӵе ке но ческыт сиёнъёс вайыса, пирожноос вайыса, просто пуксёз, вераськоз, и сомында яратонэз синмаз, и валаськод, что со бадӟым кузьым улонад. Ой, бӧрдытӥд ведь. Пересьмисько, а мар-а, как чыжы-выжыосме вераны кутскисько, и синкылиос потыны кутско. Яратэме вераме уг лу, а тазьы шӧдӥсько. А нош Саша Катков тӥляд со нырысетӥ яратонды вал-а, яке солэсь азьло но вал ни синмаськонъёсты? Ну, конечно, мон алдало, пӧяло, если верай ке, что нырысетӥ. Но нырысетӥез именно сыӵе, шуом, серьёзный, куке мон йырме ыштӥ вообще. Мон асме ноку но уг быгатӥськы син азе пуктыны, что мон быгатысал сотэк улыны, например. Даже куке но всё равно же семья куспын луылоз сыӵе люкетъёс, интыос, куке, ну, кӧня ке кезьытгес кусыпъёс луо ведь, или ужад выйиськод. Но со дыре ик ми кема даже ум быгатӥське ог-огмылы йыркуръяськыны, кӧня ке керетӥм, ӝыны час ортчыса жингыртэ ни, яке со, яке мон, и как будто номыр ӧй вал, вераськыны кутскиськом. А так, ну, мон, кызьы шуом, мон, конечно, школаын ик даже юри, нылъёс шоры учкыса, что соос ваньзылэн уже вань пиоссы, соос ӵош калтырто урамъёс кузя, мынам сыӵе вожъяськонэ вал, малы меда монэ нокин уг быръы шуса ведь, малы меда мыным нокин уг синмаськы. А бабушкаен даже вот вераськеме, тодӥсько на, мар ке мынам, шуисько, сыӵе ӧвӧл, таӵе ӧвӧл, изъянъёсы вань, марлы нокин но монэ уг ӧтьы, озьы. Дак тынэсьтыд кышкало дыр, шуиз вал мыным песянае. Тӥ эшшо кырӟаськоды. А эшшо удмуртъёс шуо, что кырӟась адямиос, со шудтэм адямиос. Со шонер-а? Ӧвӧл. Ӧвӧл. Мон мукетсэ гинэ верасько, вот со кырӟанъёсты туж валаса быръыны кулэ. Мон ведь тоже пӧртэм кырӟанъёс кырӟалляй. Если укыр тон сое матад, пушкад басьтӥськод со кырӟанэз, сюлэм пыртӥд ортчытӥськод, и куке сцена вылэ потӥськод, ведь со образ определённый, ведь и тон сое прямо вот улӥськод со кырӟанэз, со быгатэ тынад улонад улӟыны. То есть озьы ик, ну, кызьы азинлыктэ озьы можешь, быгатӥськод радъяны. Вот соиз вань. Малпанъёс пе соос одно ик быдэсмо, озьы шуо ук, если туж умой малпаськыны, шонер малпаськыны. И соин ик кырӟаны но кулэ валаса. И вот мон аслым сыӵе, что кыӵе ке но кулон сярысь, урод учыръёс сярысь, соос сярысь кырӟаны, наверно, или сюлэмад басьтытэк кулэ, кызьы ке но мукет сямен, или вообще кырӟатэк. Соин ик мон трос кырӟанъёсты, кудъёсыз даже удмурт калык кырӟанъёс, мон соосты кӧня ке тупатъясько. Например, вань ук кырӟан, «Тӧдьы кызьпу» вож куароно. Анайме да атайме да, кудзы шудтэм вордыло, шуса отын кырӟасько, кырӟало. А мон котьку кырӟасько: анайме да атайме да, кудзы шудо вордыло. Вот озьы соин ик вань кужымез кырӟанлэн. Кин тӥляд кырӟа вал? Кырӟа. Ой, милям кырӟам, да, кырӟасьмы, мынам бабушке кырӟа вал, папелэн анаез. Со даже «Алнаш» гимнэз, кудзэ юнматӥзы, со вал нырысетӥез сое быдэстӥсь. Мыным Пётр Кубашев со сярысь вераз вал, со туж умой тодэ вал песянайме. Но бабушке котьку хорен гинэ кырӟал. Кепырась вал, страшно. Мон кадь ӧвӧл, мон анай выже, видимо, мынэмын. Вот. Но куараез вал сыӵе вот, али но тодэ ваё солэн эшъёсыз. Чингыли кадь пе, сыӵе жингрес куараез вал. Тӥ сейчас уг шуы, что тӥ слишком правильный? Уг, уг, мон туж неправильный. Мон туж неправильный адями, Лена. Мон асме со понна туж керетӥсько, но мукет сямен уг пӧрмы ини. А кытын со шараяське та неправильный луэмды? Да кызьы, ну, мон аслэсьтым ляб интыосме уг вера ни, я, ваньмыз азьын. Но тодӥсько, что неправильный. Потому что если радызъя улыны ке, сьӧлыкатэк улыны кулэ ведь, вот кӧня, во-первых, нырысь ик. Всё равно кытын ке но сюре, кытын ке адямиосты но осуждать кариськод, кытын ке но тросгес вераськиськод, кытын ке но даже сиськыны ведь адямиос ваньзэ чаклало, кызьы кулэ сиськыны, кыӵе дыръя, мынам соиз гинэ но уг пӧрмы. Кызьы, мыным даже сыӵе замечаниос сёто вал ини, что вот али тон депутат, кулэ, наверно, астэ кызьы ке но возьыны вот определённый рамкаосын. Уг быгатӥськы, кафее мынӥсько, например, ведь эшъёсыным, уг ватӥськиськы. Трос гинэ сыӵе, анай-атайёслы но тросгес, наверно, саклык висъяны луэ дыр, нылпиослы но тросгес кулэ дыр, а мон вот сыӵе кудрясьтэм яськисько. Мон быгатӥсько, если туж кема ужай ке и уг шӧдӥськы кужымме, мон быгатӥсько бертыса просто изьыны. Мукетыз бызьылыса ужалоз, сиён дасялоз. Вот, ну вот сыӵе мон. Шонертэм, ну мар карод. Одӥг пол улӥськом, и со улонэз улэм потэ, шуом озьы, кызьы. Не просто радэзъя ведь, а шӧдыса, улонэз шӧдыса. Вот тӥни таӵе ик умой кылъёсын йылпумъялом туннэ программаез. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна. Тау ӧтемдылы, «Паськыт сюрес» программадылы, туж шумпотӥсько, Лена, тӥледыз нош ик адӟыса авторский программаен. Туж бадӟым тау. Туннэ ачиз сярысь вераз чебер кышномурт, анай, кузпал, Кун Кенешысь депутат, Удмурт Кенешлэн президентэз Татьяна Ишматова. Выль куноен но солэн улон сюресэныз тодмато вуоно арняе та дыре ик. Ӟеч луэ.